Sobek nih. Wah, dilakban lagi nih. Mana ya, Des, rumahnya si Mona? Ya, gue juga nggak tahu. Gue kan belum pernah ke rumahnya Mona. Coba kamu telepon deh. Jangan dong. Gimana kalau misalkan kita kasih kejutan aja ke Mona? Soalnya selama ini kan gue nggak pernah tuh ngelihat dia nggak dandan. Iya juga sih, bener-bener. Gue setuju. Tapi di mana ya rumahnya si Mona? Tadi dia Sherlock sih. Cuman handphone gue sinyal GPS-nya hilang-hilang. Ya, gue juga sama nih. Gak ada sinyal. Tuh ada engkong-engkong. Iya tuh ada engkong, tanya yuk. Yuk, yuk. Engkong, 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 engkong. Engkong. Perasaan ada yang manggil gue. Kong, kong. Kong. Kamu manggil engkong ya? Iya, Kong. Kong, kenal Mona nggak? Mona? Tahu dong. Tahu rumahnya nggak, Kong, di mana? Rumahnya lurus. Mau engkong anterin nggak? Hati-hati loh, daerah sini tuh lagi banyak begal. Ih, serem. Makanya mendingan anterin sama engkong. Aduh, gimana ya? Yaudah deh, Kong, anterin kita ya. Ah, gitu dong. Yaudah, ayo, Kong. Ayo. Waduh, singkong mau dibawa kemana itu teh? Ini gimana lagi sepeda? Di belakang dong, engkong nggak ada temen. Nanti kalau engkong dibegal, gimana? Wah, gawat ini mah. Jangan-jangan si engkong keserempet mobil itu ini mah. Wah, saya harus buru-buru lapor nih. Si Enjan harus dikasih tahu ini mah. Iya, dah. Silakan masuk. Kong, Kong. Ya. Ayo, Kong. Susah belum pernah naik mobil gini. Astagfirullahaladzim. Non Mona ngapain pakai masak begini? Udah nggak usah masak, serahin aja sama saya biar saya yang masak. Biarin aja sih, Le. Emangnya kamu bisa? Aduh, Non, jangan ditanya kalau urusan masak mah. Dari mulai awas ada Sule satu sampai untung ada Sule, itu saya yang masak semuanya. Apalagi masakan nasi goreng. Lagunya juga ada. Nasi goreng enak, nasi goreng lezat, buatan Sule Prikiti. Wah, terkenal itu lagunya. Gara-gara saya jago masak. Udah, ayo Non, istirahat. Ayo. Masuk sana. Engkong kenapa, Om? Engkong di mana? Om Dodo juga nggak tahu, Jan. Cuma Om Dodo tadi lihat engkong naik mobil. Jangan-jangan engkong diculik, terus penculiknya minta tebusan. Bisa jadi, Jan, bisa jadi. Tapi ngapain juga nyulik engkong? Pasti engkong mah bukan orang kaya. Terus kalau nggak diculik, engkong kenapa? Mungkin si engkong teh serempet mobil, Jan. Engkong di mana? Jan pengen ketemu. Ya udah, Jan jangan sedih, jangan nangis ya. Kita cari engkong, ya. Enjan bukan nangis karena sedih. Enjan belum makan. Enjan pengen minta uang ke Engkong. Wah, dikirain saya teh kamu sedih. Tahu-taunya lapar. Nggak engkongnya, nggak cucunya, sama aja ngeselin. Iya dong. Paket. Permisi. Nggak ada orangnya nih. Ah, taruh sini aja kali ya. Jangan mati. Tadi yang ngetok-ngetok siapa? Gangguin orang lakinya. Wah, udah paket. Oh, berarti tadi ngetok-ngetok itu kurir kali ya? Oh, iya. Ini untuk neneng, tapi gak kena. Tandanya jelek, sila kedap. Neng, follow IG AA dong. AA? A siapa, Kong? AA aku. Oh, iya. Sebentar ya, Kong. AA. Apa nama IG-nya, A? Usman underwear prikitio.com. Underwear? Underscore, Kong. Ah, ya itu tuh underscore. Lihat depan, jangan lihat sini, Beb. Nanti nubruk. Nih. Udah Desi follow ya, A. Makasih. Kalau udah di follow nanti Kong unfollow ya. Kong follow, Kong? Follow back, Kong. Ah, itu bener. Follow back. Neng ngeliatnya ke depan aja, nggak usah lihat engkong terkesima ya. Ini kemana lagi nih? Mana rumahnya si Mona? Ini kita masih jauh, Kong. Lumayan sih. Tinggal satu belokan lagi. Tapi masih jauh lah. Dari tadi belok terus kok nggak nyampe-nyampe. Namanya juga jalan pasti ada beloknya. Seperti cinta kita belok-belok. Aduh, gimana nih? Jangan belok, jangan belok. Ya tahu, Kong. Siapa juga mau belok? Oh, bukan belokan ya? Oh, rumah makan. Gimana sih, Kong? Neneng, Nenengski. Mur? Iya, Kanjeng Mami. Apa itu? Paket? Iya, paket Kanjeng Mami. Buat siapa? Buat Neneng. Hah? Neneng belanja online lagi? Oh, ya kayaknya begitulah, Bung. Ini tulisannya Neneng. Ini punya Mona. Loh, ini punya Neneng. Itu paket saya. Non, maaf, ini ada tulisannya jelas. N-N-E-N-N-E-N. Neneng. Neneng. Iya, Mur, saya tahu. Tapi paket ini yang pesen saya. Pakai atas nama Neneng. Mona, kenapa kamu pesan paket pakai nama Neneng? Nggak kenapa-napa ya. Hah? Mencurigakan anak. Non Mona, masakan sudah siap. Silakan Non Mona untuk mencicipi masakan yang sudah dihidangkan oleh Chef Juna. Bila perlu tidak hanya dicicipi tapi dimakan yang banyak supaya sehat. Ya nanti. Sekarang Non Mona, tidak bisa nanti. Lagi buka paket nih. Udah nanti biar pakai saya aja yang bukain. Udah Non Mona mendingan makan. Ayo. Buka paket aja susah. Tuh, beres. Waduh. Sobek nih. Wah, harus dilakukan lagi nih.